Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 31 tarík Me 2019. Añí Nur Fattor Killa. Ónorare Rohingya MCN or hóborottí bicí zoruri zoruri hotá ókkol asé, lekin héçe bútore ekkán pointor hotá bicí zoruri hoiyúm, ziyán gairotor muckilot. Híyar agottí añárar zibá bicí dinor mousum zar, musolman ókkolor mousum zar, Allar mazé, musolmanor mousumor mazé añí ebadot gorí faribólla, hotá iínot mazé mocgúl ói no táibolla, hóbor uá gairar mazé hóbor ó hom tulir. Kiyólla hom tulir de, iínor mazé zudi bizi ói zailé goi manúic ebadotottí marum ói zaibói goi. Hétolla Romzanor mazé bicí ebadot gorón, oinno hamot mocgúl homon. Oinno hamor mazé bizi hom tákon. Yá ekkán hotá. Ar deki foicá gorí e bosór porodecor mazé ze honó decót hamani wagaira hom. Étalla bóliyore górot mazé ze górot foicá gorí hom, e górot hoijja fozzat bicí. Te age age bec bec hamaiyó faittá, bec hóssaiyó gorí faittá, ehón hás goríyore hamaniyó hom, hóssaiyó bicí. Tóile híyanore buzíyore bicí issá maincótti daibitis aái zaibói goi. Hodún muckilotor biyaram, hodún cis asé dé, iín aái zaibói goi, lekin híyanore bordac goríyore táa foribó. Aijja hóbor hoiyúm dé ki Arkanor mazé Mogor fuaye holla tulí háñçer, ítara kissú de asé, Min Aung Hlaing olla siñçí leikké dé, Rakhine Amyotha Party hoódde, íbaye siñçí yíanor mazé ki ki hoiyé dé, híin, ar Aung San Suu Kyi re, zedún niki Aung San Suu Kyi lla, ar zedún niki de asé, Bormar mazé embassy ókkol asé, porodecor, híinolla, éilla éilla hotá ókkol asé, híinor ki hoiyé dé, yíanor hoiyúm dé. Tóile eçé foila aró kissú hotá roiyé dé yían, hamani hom, hóssa bicí dé, híyanor uore daibitis aái zargói maincótti, héndilla kisim kisim dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol ói zargói. Ónora kiyal goríyore de asé, bicí issá gór báñger dé bicí. Gór báñger hoódde bou zamai hoijja óiyore siro hoódde manúic bicí asé. Héndilla yó soler. Allar mazé bekkúnore kobul gorouk, kiyólla ehón tuñí zinte hamai aníba ano, beçi uáiye tuáñre sine dé. Tuñí no táile íbaye oinno bebosta goittó, lekin tuáñre sine dé. Hétolla bóliyore duwá uggúa zatka zudi beça uáre duwá uggúa zatka maille yó foñsáintere keén goríba? Hamani nái dé yían íbaye no buzé. Duwá uggúa zatka zudi éilla hotábattárar bútore hoóiyo, bordac gorá foribó. Kiyólla wokto hóraf. Wokto endilla hóraf, 2019, 18 de 19or bosór iín, macállah, Rohingyar bosór zadde bicí toklifor bosór zar. Te Allar mazé bekkúnore rahámot gorouk, ar hár woktot mazé, ruzar mazé de asé, eno maincótti uáicca tiraicca gorome mare, uottí gorome mare, nisottí uáicca, zeb háli, dóra bicí, toi górot hoijja, beçi uáiye lorar, ei somosto híinolla bóliyore de asé, manúic perecanit bicí, étolla bóliyore ónora sobor asmai faille bicí behétor óibo. Ar ebadotor mazé mocgúl táile manúic zibá ebadotot mocgúl táibo, ebadotor mazé de asé ki nam hoó, lagi táibo, híbattú ar duniyabi thoóñca ibátti íba bar kule táibo. Te Allar mazé beggúnore cis yíanor mazé, ebadotor mazé mocgúl rakók, cis yían bicí zorurot. Ar añárattú ekkán dec nái, añárare beggúnore zorurot banai, añárare zoruri banai, ere añárare ekkán decor pawarot mazé foóñsibálla bóli Allar mazé toufik douk bekkúnore. Uitarare, uitarár áta añárar ham goráibálla Allar mazé héndilla toufik douk. Ó Allah, Allah, tui bicí dhoóñr, Rahman, Rahim, tui Rahim, tui Jabbar, tui bekkún faros, aññí kessú gorí no fari, añáre rahámot gor, añáre ekkán dec de, añár fute ziyólla ekkán thíkana de, ziyánor duara ekkán iman pakka óit fare. Ziyánor duara iman pakka óit fare. Behétor. Tóile yar bade zaiyóre ekkán bicí zoruri cis, kiyén hoilé Rakhine Amyotha Party hoódde zibá ANP, Mog Party. Dui tin din age hoiyé dé, zedún Mog party ókkol asé, Mog party ókkolor mazé de asé giyaiye, Doktor Emon giyaiye ze kanunor, ze silsila mozin ham gorí gil, zibá Bormar hókumotor sorkaror ulda manúic, Bormar sorkarore deny goijjé, Bormar sorkarore nuksan goijjé, Bormar maincóre nuksan foóñsaiye, zibár hotá loiyóre niki e party olaye Bormar mazé Bormis ókkolore hámla gorér. Tóile iínolla bóliyore, iín laggúa manúicor silsila loiyóre zedún party asé, Arkanor mazé Mog party, hóraf party, iín bekkúne ítar silsila solai zaibo buliyóre de asé bekkúnore adec diyé. Bekkún zedún party ókkol asé, iín bekkúnore Dhoktor Emoinga, kura dhaktor, Emoingar totorikka silsila zendila asé, híte zeéngorí solaibólla kucíc goijjíl, híyan mozid solaibólla de asé, ettefak goijjé ítara. Tóile híyane durot rakó, zibá niki uggúa hítar ettefakor uore, yían ki hoódde, íte ettefak kiyólla hoiyé dé. Hítar ettefak híyan, e party olar ettefak. Ettefak ítar yían, e party olar ettefak, e party olar, ítar ettefak modin solon mani, ítar hotá modin solon mani, e party olare support goron. E party olare support goredde, yíanolla buli ore, e party ola yá aijja añçedde keéngorí. Tuáñra nai hoódde, zibá neeli nofaré de uggúa asé, zibá ítara neeli nofaré bóle íte. Tóile híte de asé añçedde keéngorí, ikká gorí ore. Maincóre eéngorí saádde. Gour ókkene ene wakil Ambamikká, bor gour ziín asé, Bormár mazé de, zedún Mog deikké añára, añára sona bettuá, bargua, héndila téndila, baiyoinna, sona bettuá, bargua, targua, héndila deikké de añára bicí issá Mog, bokót tole. Bar bode, bicí issá Mog, héndila. Bizinisot mazé Mog nái. Ók tuár mazé Mog asé de, fata tuár mazé Mog asé de. Tóile gasór fata utá síriyóre, gasór dheil dhúil haçiyóre, hénguriyóre solodde Mog asé de, bizinisot nái. Aijja ite uggúa eddúr lamba hontí foidaic óiye en hoódde óile, zedún Mog asé baár decór foidaic. Ítara hoité ki hoór, kiyé hoódde añára Rasidongor foidaic. Híbar maye pordecótti zibá niki Rasidongor MP dekór, bura burtazal. Mane, zibá, Busidongor MP, Rasidongor MP, endilla Aikabot mazé asé, aró endilla, endilla dhoóñr dhoóñr, hodún alda fara, ceththa ceththa beçiyain, dhoóñr dhoóñr beçiyain, beçain no dekóra, iín hé decór foidaic no. Añár decót mazé ziín foidaicor manúic iín cóñço zatiyo. Hín manúic iín, giya yó hoban, Sunge Dhengor mazé hoódde beggín dhaittu. Relwe ezzon uddá nái, lamba ezzon uddá no, beggín baiththá. Toi iín aiccé hontí, iín pordecór foidaic. Te hétolla iínottí demak ar dóilla. Pordec hoilé edáhottí Bandorbon asé, odáhottí Tripura asé, edáhottí Tibbot asé, edáhottí zaiyóre de asé Sri Lanka asé. Foidaic. Toi íta añçedde keéngorí, hollaré eéngoríyoré. Uor mikká tuliyóre. Kiyólla eéngoríyoré añçedde hoilé, Mog party zedún asé, Dhoktor Emoingar hotá motin solibó en hoiyé. Hítar silsila karwai íba zari rakíbo en hoiyé. Mane ki, ki zari rakíbo en hoódde? Hoódde añára Rakkain borong cásung goijjé de 280 bosór óiye, mane Mog raza fori giyói de 280 bosór óiye Bormár mazé, añára de asé híinor silsila zari gorí zaiyum, añára azador háwa háiyum en hoódde Mog ókkole. Há. Toi agor Mog ókkole zodi hotá yían hoódde óile onora uggúa kiyal goró. Tóile ite holla tuliyóre engori añçon baade ítattú honó goti asé né? Ite holla tuliyóre engori añçon noó. Kiyólla ítar koume ítare already. Añár koumor dóil né, añár koum mogor tattú baró barik. Hár torofottí, foóila cúrot barik, añár koum tattú baró, añár koum musolman. Alhamdulillah, Allar bicí cúkuriya. Dusára tattú baró barik, kiyén hoilé, añár koumottí ziyán asé yían tattú nái. Te 24 gónta nafak, nafak hódiba cóitan, cóitan. Tóile añár koum hár torofottí tattú baró barik, lekin kabi kabi, musolmanor ettefak kaferor eçe foóñsor goi. Uruppar mazé ekkán decór mazé dekór, Arobi ókkol maiyafuain, uikká uikká Arobi country ókkol maiyafuain Uruppar mazé zaiyóre, maiyafuain ókkolore nekab findai de, gotuwa findai de, deruwa gotuwa findai diyóre, ranga maiyafuain to, bicí cúndor cúndor maiyafuain Uruppar iín. Tóile híbare zettór mazé gotuwar bútore golaiyóre, gotuwa diyóre, engori fotú mare, hé, nekab diyóre, engori zettór fotú mare, deké de iín already íba, íba becák hotá. Sugór iín zolzola. Kiyólla halat mazé dóla baad duwa, zolzola. Te yá ki goijjé de, yá illa Uruppar mazé dhoóñr dhoóñr burkár harhána ókkol, dhoóñr dhoóñr de asé nekabor harhána ókkol. Kiyólla, híba fecon óiye de. Mane, Hozorot Nuh alaihissalamor kistir dóilla íba fecon óiye de. Eçé dei no farer, oçé rosom boni zargói. Tóile yá yó cis añára zibá, hoóir añárar Islam tattú baró bicí añára kamiyab, kamiyab óile yó, lekin te holla tuli añárar de kiyén hoilé, añárar gin tarár eçé fara zargói de. Uitará fecon loiyó fán. Urubba ola burká de gotuwar fecon loiyé de, itará yó endilla añárattú ettefak óna accíl de, tará ettefak ói zargói. Uldho ói zargói de. Tóile aziya taráre ki hoór? Tará ki hoór de, tará de asé ANP party ola 2-3 dinolla uggúa mitin zuraiyé, lagatar mitin gorér, decór kanun karwai, kanuni karwai goríbolla. Tóile ANP party ola ye hoór de, éçe uggúa, Céni hoóde maiyafua, Céni hoóde ukil, ukil hoóde Mog hotár mazé Céni mani muúnti tákon, Céni mani ar Céni, tóile aá nolage ene Céni en hoódiri, Céni mani Muúnti táke de íbaré ukil hoó añárar hotár mazé. Ingilic hotár mazé yó ikká tikká kissú fargái targái hoó falla, lekin de asé Mog hotár mazé céni agottí táke de. Mamala báñgi diyé ítara céni hoó. Agottí tákoiya maiyafua doin usin hoó de íbaye kissú hotá de asé tani tuillé. Híbaye hotá tani tuillé de, yíanot mazé hoó de ki? Hoó de foóila cúrur mazé militeri ókkol loiyóre Mog bagi loi maramari dedde, maramari híinot mazé de asé, añára taráttu kissú giya saiyúm. Loule guán kissú saiyúm. Maramari noó fán. Ziyán ekkán añárar Rakkain Mog bagi loiyóre de asé, militeri loi ettefak no boner, yíanoré añára de asé, nengeri nilen loiyóre de asé, añára capuই goríyum en hoó de. Nengeri nilen loiyóre. Mani polasi loiyóre de asé, añára kissú ítarar loiyóre hañsé óiyum. Polasi loi añára hañsé óiyum tará loi. Toi ítara ettefak goijjé addirí kiyólla? Ze no fare, íte ettefakor rasta tuwa. Aijja hailla no hoto bol giya dilam de tuáñrare, onorare bidiyo dilam de. Ze no fare, íte ettefakor bagor dol, bagor bidiyo uggwá dilam de, íbar mazé hoilam hotá. Ze no fare, íte ettefakor rasta tuwa. No fare duwa. Hókumot hoó de, sorkar hoó de, bái loraile beci lorai. Beci lora. Kiyá bol beci, beci lorai. Tóile ítara Mog ókkole no faronor surotor mazé ettefakor rasta tuwar. Toi ettefakor rasta tuwaiyóre hoó de polasi loiyóre de asé, Mog loi, Mog bagi loi, Borma loiyóre milai diyóre de asé, añára keéngorí íbaré rakí fariyum en hoó de cisiba Mog bagiré, yíanoré báfer. Lekin Mog bagiré tará kontrol gorí no farer ettefakor sáñte. Ar Mog bagiré zodi kontrol goré, zodi taráre nale muruware kessú goijjé de óile duniyawalattú basiyó no farer. Hé, duniyawalattú basiyó no farer. Tetalla bóli óre uottí añárattú de asé ki nam hoó, Islamic Cooperation zibá asé, ibá uggwá standard meeting goijjé, hás gorí óre musolman ókkolor boiçókolla bóli óre, yíanor babote bout hotá. Tóile ítara naingari loi de asé, ítara nilen goríbo, rasta hañsé goríbo en hoór, cánti boiçók goríbo. Dui lombóror mazé, Dókasi ókkole akkuñi, ére ziín niki 30,000 foijjonto refugee óiye, iínoré de asé modot foóñsibo golla. Allar mazé modot no foóñsaibolla alu miccé, alu miccé en hoilde Mogé rasta rasta hórtal goijjíl aikká mazé. Mane, aijja alu asé né, mane modot, aijja modot tuáñrattú lagerá. Añárar modot do, añárar modot do, añárar modot do. Tuáñra hoór. Allaye sailé en fare diya. Noó en hoilé, nái hoilé, aijja asé ya. Aijja modot tuwór. Ar bó hoódde, toddong hóbor da yugwang nái noder. Hoódde hóbor da asé, loito noder. Hóbor añárar Rohingyare maijjíle to hóbor loito noó de wa. Lekin Moge loito noó de, añs gorí Bormaye military hotón sói gorí táikke. Beci Moge loito noó de wa. Tóile Moge loito noó de, de tala buli ore, añárare loito noó dos ne, ya tuáñrar hóbor ó Bormaye loito noó der. Yián óilde, yián ó ekkán Allar mazé kobul goijjé de, ére bútotti cis. Uán modot magedde yián ó, ar yián ó. Diyan. Tóile yar baade, insáf. Insáf, Rohingyar hotá no uçér. Mog edde Bormar bútore insáf. Moge hoódde ki Bormar loi Mog loi ore sodor bodor gorí insáfot forile goi, Rohingya keser gorí neeli zaibo goi, za paile wei, Rohingya neeli zaibo. Mane, Rohingya neeli zaibo, hín no solibo Rohingya neeli zaite. Kiyólla, duniyaiye hoi fare, Rohingyar házoni nai, Rohingya endilla ói giyói de, Rohingyar kuraf hoçé, World Bank ot, World Bank ot Rohingyar kuraf, dhebalor mazé World Bank hoi lekí diyé de, dhebal yíanor mazé Rohingyar kuraf. Cúoror dat, dóijjos, moijjos, eri dilé moijjos, dóille moijjos, en hoóde, ibáre hoóde cúoror data. Ene, toi, hoda bisar, insáf, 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 insáf fanne no far. Hoóde insáfor sáñte. Rohingyare giyanoni Mogore de asé Borma ókkole nuksan gore militariye, híyan ekká goríyore insáfor sáñte de asé nuksan no goríbolla insáfor sáñte ónne naki noór. Yar baade ki hoóde? Toi, yá insáf ónne noór, yíanore ekká goríyore asé né nai, saá fore en hoór. Toi, Asri Genza ziyán híyan, honnán yían, itará iín lekédde uá hoçé, Asri Genza hoódde, Thokan ziyán lekédde. Yían hoçé dibo goijjé, Tamadar eçé, Razar eçé, Uziror eçé, ar Naingendo Thaim Pongkeng, Pongkeng Onsengani eriya, Naingendo Thaim Pongkeng Onsengani iba ibar eçé, ar Kakore Wenjimi Onlengar eçé, dibo de. Ar beggún zedún niki Naingen Dhagar, de asé Naingen Dhaga hoilé duniya olar ambassador ókkol eçé asé, ítarar hañsé de asé, ciñçí yían foóñsai dibo. Ciñçí yían foóñsai dibo, añáráre beci nainsáfi gorér en hoór, no? Tóile tuáñrare beci nainsafi gorédde yián, right? Tuáñrare beci nainsafi gorédde. Lekin tuáñra Ruáingare nainsafi goijjódde cis yián hoçé? Yián tuáñrattú báfa asé né? Aijja hoó, e Ruáinga, aiyó tuáñra, aiyó tuáñra. Tuáñra aiyóre de asé, tuáñra already National King Ruáinga tuáñra yián hoódde óile, naingan thekaye tuáñrare ape goríbo, naingan thekaye business goríbo, naingan theka loi tuáñra loi sueni goríbo. Sirif mazottí Ruáinga asé dé. Bana naingare nilengor mazé Mokedde Borma duni partir naingare nileng ziyán asé, policy ziyán ekkán policy loi rasta ziyán asé, yián bana giya asé dé. Ruáinga mazottí asé dé. Ruáinga sára eçar. Ar Moge tar edde abbaile dabbaile guzoille añárálla kissú fúnibo falla. No, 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 no. This is wrong. Ibá beci wrong hotá. Tuáñrálla no fúnibo. Tuáñra hín Mogore, Moge duniyai naingan theka ókkolore doódde, hítara buzé. A, a nelaite a isa a, a, a. Tinnú a. A ibáye ki hoódde hítara buzé. Hoódde añárar farat ek mazé hoitó ekkán hotár bosonor mazé, ziyánor mazé añára Mongdu aiyóre táikki, hoódde hoó hoitó Koromali. Ín buzé. Allaye rahámot gorók, manúic duniyaittú giyói. Hoó hoitó Koromali, zo hoitó Zohir Ahmod none. Toi yíaiyó de asé, duniyawala ziín asé, hoó, hoó, hoó hoitó Koromali buzé. Koron sofor ar duwa fuar namor mazé prez aiccé dé. Fua gura uaiyé forer deká deri gorí forer. Toi cis yián beci zorurot. No? Ítara ziín niki tuaiyóre siñçí ókkol lekí uitarare dile mottor, ín fori sailé goçor, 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 ítarattú hásorot honnán. Ruáingar gandó honó namodda no aiyé. Añára bana Ruáingare ene Bormar mazé citizenship fai dibolla, insaf dilaibolla saidde. Eçé ítara uggúa planti marer diba de beci hótora hotá. Hé? Ruáingare ene añára insaf dilaibolla saidde, ítara nainsaf ódde, ítara decór baár kúle, lekin tura de decór bútore asós, tura lokcá guang magodde, tura ki magodde? Powerful magodde. Abodon ói no fare. Totally, totally ói no fare cis yián. Kiyólla? Bisar fadde Ruáingaye, héçe zodi tuáñra planti maror en hoilé, honodin uddár no óibo. Acá gorí onorare buzái faijjí. Bout lamba. Incáallah share like goríba. Bekkún decólla hoiyé dé, honó motolob nái. Hás goríyore Romzan Córif, Lailatul Kodor, Allar mazé bekkúnore guná hotár maf gorí douk, hás gorí nizor koumoré yó. Zedún añár Ruáinga bái beradar ókkol dhoóñr dhoóñr wagaira wagaira koumolla ham gorédde asé, tarálla dua goró, tará aró beci gorí farok. Tará nuksan goittó saádde óile Allar mazé demak yián haçi felok. Tará zodi háraf goittó saádde demak yián Allar mazé boá gorai felok. Tará gom goittó saádde yiánore Allar mazé barái douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.